есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Сара иахьа исҭахуп саб Адлеиба Иуа Ҷыҷ-иԥа иҭоурых еиҭасҳәарц, Ҷлоу иалиааз аҭаацәа ду рҭаацәараҿы изызҳауаз, хҩык еишьцәеи хҩык еиҳәшьцәеи аан. Аибашьра анрыхьӡа, хҩык аишьцәа аибашьра ицеит. Саб деибашьны дгьежьит ҳаҩныҟа, аха ҩыџьа аишьцәа урҭ зымгьежьит рыҩныҟа. Руаӡәк аибашьра анеилгоз аламҭалаз, Берлин хымш аиааира шагыз маи 6 рзы дҭахеит. Иара ихьӡын Пиотр Адлеиба. Аҩбатәи ихнымҳәыз уи ихьӡын Капитан, уи абри наҟ аҳәаа анхыҵ, абри Ԥсҳәы анхыҵ, убригь иаҿагылан еибашьуан, Ҷлоуаа рыҷкәынцәа убра дрылан. Ахы аниқәшәа, дхәын, дылзырбаамгаӡакәа дшьабаны дыԥсит. Берлин иҭахаз итәы зынӡаск иаҳзеилымкааӡеит. Ҷлоу иҭахаз дылбаарган, иани иаби рнышәынҭраҿы уа анышә дарҭеит уи. Агьирахь саб даара аибашьра ӷәӷәа далагылан. Еиуеиԥшым афронтқәа рҿы деибашьуан. Раԥхьа ианиԥхьа, иара ишеиҭеиҳәо ала, насгьы асаитқәа рҿы ишеилаҳкааз ала, дыргеит Курган ҳәа иахьыҟаз. Уантәи иара деибашьуан еиҭах Курская дуга ҳәа иахьашьҭаз. Даара аибашьра ӷәӷәа ҳаҟан иҳәеит, уи уажәыгь ахьӡ ыҟоуп, Курская дуга, аибашьра ӷәӷәа шыҟаз атәы рҳәоит. Уи нахыс Румыниа деибашьуан. Амала игәы иалан убри Румыниа данеибашьуаз дырхәит. Данырхәу егьи ашьҭахь, нас убра агоспиталь аҿы инеины аҳамҭа ирҭеит амедаль. Аха убри нас убра ирцәыӡит, убри шаҟалаз сыздырам, игәы иалан иҳәон убри амедаль ахьицәыӡыз. Агьирахь иеибашьра ӷәӷәаҵәҟьа ахьихигаз Белоруссиатәи афронт аҿоуп. Уи асаит аҿы ибзианы уаҟа иаҳзаарышьҭит 70 шықәса нҵы аибашьра ду атәы, убысҟан иаҳзаарышьҭит аинформациа бзиа, убраҟа иоуит иара аеҵәа ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу, Красная звезда ҳәа зышьҭоу убра иоуит, убри зхы иоузгьы убриоуп, иара командир взводас дыҟан. Убраҟа анемеццәа ирацәаны ҭыԥынкылан ирыман ақалақь Родно ҳәа иҟоуп Белоруссиа. Убри ақалақь ҭадырцәит. Иҭадырцәын, быжьҩык анемеццәа аинралцәа кны иааргеит. Убри азоуп изианаршьаз Красная звезда ҳәа изҿу. Инкылан иааргеит, уи нахысгьы еиҭах даҽа ԥшьҩык афицерцәагьы ааргеит убраҟа. Убри азыҳәаны ианаршьеит аеҵәа ҟаԥшь. Иара афронтқәа ԥшьба-хәба фронт дрылахәын азыҳәаны, абри нас аурысцәа маҷк ирцәыцәгьоуп абри ҳара аԥсуа ҳахьӡқәа рыҩра, џьара Иван ҳәоуп, нас аурысцәа ишырыҩуа ҳара Иуа ҳамҳәо, Иван Чичевич ҳәа дахьаноуп фронтк аҿы, даҽа фронтк аҿы Иван Гоевич ҳәа дахьаноуп, абас еилаԥсашәа абасшәа иҟоуп, аха иара иаҳзеиҭеиҳәозгьы ари аинформациақәа рҟынгьы зегьы еиқәшәон. Польшагь деибашьуан иара. Амала Польшантәи игәы иалан, убри хәыҷык лафк ахысҳәаат, игәы иалан иҳәон, Польша ҳахьеибашьуаз, иҳәеит, ациганцәа неин, унапы сырба, сузаԥшуеит ҳәа лҳәан, иҳәеит, циганка слыҵаҟьан, аха илымуӡ снапы дахьахәаԥшыз, уара даҽа еибашьракгьы уалагылоит ҳәа салҳәан, сгәы ԥылжәеит, иҳәеит. Насгьы 74 шықәса уанырҭагылоу уԥсуеит ҳәа. Ари иԥсрагьы убыс иақәшәеит, 74, аҩбатәи аибашьрагь ҳара аԥсуааи ақырҭцәеи ҳаибашьрагьы дахьӡеит саб. Иара дзеибашьуамызт, ушьҭа иқәра акыр ицахьан азы иҷкәынцәа еибашьуан. Госпитальгьы акырынтә дҭашәеит, амала госпитальҿы зны ҽыла ҳаибашьуан, иҳәеит, ахҭысқәа ҳзеиҭеиҳәон иара. Ҽыла ҳаибашьуан, иҳәеит, сара скомандирын аԥхьа сгылазар акәын, иҳәеит. Ус акәымкәа, иҳәеит, ашьҭахь сгылар, иҳәеит, даже са дыстәызаргьы сышьҭахь иааиуа ахы са истәыми аԥхьа игылоу, иҳәеит, уара ашьҭахьҟа ҳәа урышьҭӡомызт, иҳәеит, аԥхьа сгылазар акәын, иҳәеит. Убысҟан, иҳәеит, ҳашцоз, ҳшеибашьуаз, иҳәеит, нас акоманда соуит, Адлеиба уалҵ ҳәа. Исзеилымкааит, изакәазы, иҳәеит. Убысҟан саналҵоуп иангәасҭа, иҳәеит, сҽы сзықәтәаз ӷәӷәала ихәын, иҳәеит, аԥсгьал шәшәеит, инкаҳаит, иҳәеит, саргьы суаҭәа сшьапы снахәаԥшызар, ашьа иаганы иҟан, иҳәеит. Убри ашьҭахь исанаршьеит, иҳәеит, актәи астепень, медаль первой степени «За отвагу» ҳәа ирҳәо. Убри убысҟан исанаршьеит, иҳәеит. Даҽа хҭыск, уи ахҭысқәа рацәаӡаны иаҳзеиҭеиҳәон, аха ҳара усҟан усҟак агәынкылара џьара иануҵалар бзиамзи, аха игәнаҳкыломызт, иаҳа ҳхәыҷқәан. Ҭабиа ҳҭатәоуп, иҳәеит. Ҳҭатәоуп, абра ҳахьҭатәоу, иҳәеит, нас ахқәа аауеит, иҳәеит, еивыс-еиҿыс ахқәа аауеит, иҳәеит, абри абантәаауеи ҳәа иџьаҳшьеит, иҳәеит. Зны ҩыџьа аашьҭысхын, ҳцеит ԥшыхәра, иҳәеит. Ҳахьнеиз, иаҳбеит, иҳәеит, хҩык немец маҭәала рҽеилаҳәан, ҵлак иамҵагылан, иҳәеит. Аҵла даара иҳаракын, аҵла ахықәцәа аҟынтә иакәын ҳара ишҳалахысуаз, иҳәеит. Нас иангәаҳҭа, иҳәеит, арахь ҳаан, убыс ҳаилацәажәеит, иҳәеит. Немец бызшәа здырқәозгьы ыҟан. Ҩыџьа немец бызшәа здырқәоз, иҳәеит, сара ахԥатәи немец маҭәала ҳҽааилаҳҳәан, ҳнеит, иҳәеит. Адырҩаҽны абри дара ианырыԥсахуаз аамҭазы, иҳәеит, сааҭк шагыз. Ҳнеин ҳрыҵагылан ҿаҳҭит, иҳәеит, шәылбаа, заа ҳааит, аха аусқәа ҳамоуп ҳәа ус ҿырҭит. Аҵыхәсыхәҳәа илбааит, иҳәеит, аӡӷабцәа, ӡӷабцәан, иҳәеит. Илбааит, иҳәеит, ианылбаа иаразнак иаҳҳәынҷан, иаҳгеит, иҳәеит. Ҭыԥаҿы ианаҳгагьы иџьаршьеит, иҳәеит, иахьыӡӷабцәаз, иҳәеит. Убри азыҳәан, иҳәеит, исанаршьеит аҩбатәи астепень «За отвагу» ҳәа иҟоу. Убырҭ иара абри афронт аҿы иоуқәаз иҵегьы ыҟан, убырҭ даара иаҳа пату рықәиҵон. Нас уи нахыс иара агоспиталь аҿгьы дҭашәан, аибашьра анеилгазгьы дзымхынҳәӡеит, 46 шықәса рзоуп даныхынҳә. Нас хҭыск иҳәеит убри, сара санааи саныгьежь, иҳәеит, Ҷлоуаа зегьы ишырдыруаз сара сҭахеит ҳәа акәын, иҳәеит, избанзар, иҳәеит, убри аҩыза хҭыск аҟан, Ҭабиа ҳҭатәан, иҳәеит, ахәыҷык ахысра анеихсыӷь, иҳәеит, ҳаақәтәан, иҳәеит, абри амҿтәы иалху фырџьанк, иҳәеит, убри сыман, иҳәеит, нас дара иныҟәырго, аибашьцәа иныҟәырго рымами, ауатка зҭаҭәаны, убригьы ааҭызган, иҳәеит, абри сфырџьан нықәсыргылан, инҭасҭәан, иҳәеит, изжәуеит ҳәа сгәы ишҭаз, иҳәеит, аха абри сфырџьан иалҟьеит, иҳәеит. Абри ааимлагәаны искын, ианызжәыз сагьааԥсан сыҟамзи, Ҭабиа сҭаҳаит, иҳәеит. Убысҟан акәхап дыршьит ҳәа, иҳәеит, аинформациа андәықәла санҭаҳа, иҳәеит. Санааи даара иџьаршьеит, иҳәеит, Ҷлоуаа. Уахынлан сааит, иҳәеит, сыҩны ахьыҟоу ҳәа саннеи, иҳәеит, аҩны азааигәара анышәынҭрақәа шыҟаз збеит, иҳәеит. Аӡәы ԥҳәыск дхырқәақәогьы дыштәаз збеит, иҳәеит. Саннеи, иҳәеит, хҩык анышә иамадан, иҳәеит. Егьи 14 шықәса зхыҵуаз саҳәшьагьы дыԥсызаарын, иҳәеит, иаалықәшәан, иҳәеит, сан, саб, иҳәеит. Абас иҭаацәа, абас дахылеит иҩнаҭа. Уи нахыс, аиаша азыҳәан, даара игәаҟраз аамҭа хьанҭа иҭагылан, усҟан ԥарада ауаа аус аныруаз, абри аколхозқәа анеиҿыркаауаз акәын. Сан еиҭалҳәо саҳахьан, ахәыҷы, актәи ахәыҷы, нас уи аҭаацәа ара далалеит, егьи иҿаҳҵоз ҳамаӡамызт, лҳәеит, ахаҳә ссаҭаԥсаны ҟәыд зжәуазшәагь даласыжьжьон, лҳәеит, ари џьарак ааигаанӡа ҳәа. Нас ауаа рыцхрааит, аԥшыжәла рырҭеит, егьит, нас хәҩык ахшара рааӡеит сани саби. Сан агәырҩа дуӡӡа лыман. Агәырҩа дуӡӡа лыман, избанзар, ԥшьҩык еиҳәшьцәа рашьазаҵә 43 шықәсазы аибашьра дыргеит, Сиуарна Абжарба Гәыԥ ақыҭан дынхон. 18 шықәса шихыҵызҵәҟьа дыргеит. Ара ианыргоз, Очамчыра еизыргон, нас Қәҭешь иргон ашалонқәа рыла. Усҟан авагонқәа ашалонқәа ҳәа ирышьҭан аибашьраан. Қәҭешь ианнаргалак, нас афронтқәа рахь еихыршон. Абри сан илаҳаит Қәҭешь дыргеит ҳәа. Сишьҭалан Қәҭешь снеит, саннеи убыс сарҳәеит, лҳәеит. афронтқәа рахь идәықәырҵахьеит, аӡәгьы даҟаӡам, иарбан фронту дасу дахьырышьҭыз ҳазбаҳәаӡом, иҳаздырӡом ҳәа ларҳәеит. Уи нахысгьы дашьҭан, дашьҭан акырӡара. Абри ахьаа ду санду илыман. Сандуи сабдуи, нас, ушьҭа рыӡӷабцәа ҭаацәа ианалала, дара рхала иҟан. Ҳан ҳлышьҭлон зны-зынла убрахь, илҳәон, ну, хәыҷык ргәы иаҳа ирыԥсахып ҳәа, ҳара ҳнеир. Санду ус лҳәон, лҟәардә хәыҷык лыман, иаашьҭылхуан, шәаалеи ақәаҵарахь лҳәон, ақәаҵарахь абри ҳзылгои ҳәа ҳналышьҭалан ҳцон. Ҳаннеилак, амни лҟәардә дықәтәаны, уан, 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 Сиуарна, уан ҳәа дҵәыуон. Уи дунеихаан са исхашҭӡом, уи иахьа абыржәгьы исыцу, ушьҭа апоколениақәа даара ицоит ԥхьаҟа, аха иаҳхашҭӡом, иҳацуп убри иахьа. Сабгьы деибашьуан, саб иашьцәа ҭахеит, аха урҭ ҳаздырӡомызт. Аха ари игәыҿкы ааган лҵәыуара, иузымчҳауа. Дыҵәыуон, дыҵәыуон, нас уи ашьҭахь аҵыхәтәаны Анцәа диҳәон, Сиуарна дыԥсызаргьы дыбзазаргьы хабарк сырҳәа ҳәа. Абри ҳара ҳазҳацыԥхьаӡа абри ахьаагь ҳаццон. Сан уи хьаас илыман дахьышьҭалоз, лхаҿы икыдын Сиуарна ипатреҭ. Ҷлоу ақыҭан иқәынхо ажәлар саб даара пату иқәырҵон. Абри афронттә ҳамҭақәа иман, уи ахә даара иҳаракны иршьон афронт аҟынтәи абарҭ аеҵәа ҟаԥшьи, За отвагу актәи астепень, аҩбатәи астепень, абарҭгьы даара пату иқәырҵон. Данааигьы, нас анхара ҿыц даналагагьы, Ҷлоу ақыҭаны даара идуз аплантациа аҟан аӡахәаҭра, уагь еиҳабыс дарҭеит, аус иуан. Насгьы анхаҩ бзиа ҳәагьы ипатреҭ кыдҵаны, Ҷлоу ирыман аусҳәарҭаҿы. Еизарак саб далахәымкәа имҩаԥысӡомызт. Сан деиқәыршәаны, имедальқәа иаԥхьа иаҭаны, дырҽырбо убыс аизарақәа рахь длышьҭуан. Иара Ҷлоу ақыҭан адагьы, Очамчырагьы аизарақәа аныҟаз, ааԥхьара ирҭон, пату иқәҵан, аҳамҭа иҭан, аҩныҟа даарышьҭуан. Ҷлоуаа срыкәыхшааит, еснагь дыргәаладыршәоит. Асида Малиа Ҷлоу ашкол аҿы рҵаҩыс аус луеит, уаҳа анызҭахым арҵаҩ бзиа, класстә сааҭ нырҭбаан имҩаԥызгарц сҭахуп, лҳәеит, иҵегь аинформациақәа бымазар ҳәа дсыдҵаалеит. Убри сара даара сеигәырӷьеит, саб дахьырхамышҭуа, абыржәгьы дахьыргәаладыршәо. Аха ахьаа шхьаау ицоит, ҳара иаҳхашҭӡом, сабгьы, насгьы даара дарыцҳасшьоит, хымш заҵәык шагыз Берлин иҭахаз, ҳара иаҳзымдыруаз, ҳазхаанымз саб иашьа Пиотр. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.